Pore, pore. Pore, pore. Jotono lamsokha taklai bisini, Happy New Year, bosor kwtal phaimani 2026 ni mangpili norok nuk mankha na, soton laiwi, soton laiwi se bwrwi seklai sio. Chwla sikla bai bwrwi sikla picnic chana thangtani soton laiwi, bulaiwi, chwla bwrwi hamjak laiwi, thang laiwi bwrwi seklaimani norok nuk mankha na jotono. Hinkhe obo chini Tiprasa culture ni tongmung chamung da wngkha na, belai da hamjak baikha, belai da khusnam wngkha, nogo khai picnic chanani hinwi thangwi sawi phaikha na, last o hwnkha hwnkhe wngkha bwrwi chwla seklaiwi, bulaiwi, tongmung chaya, drugs nwngwi, chuwak nwngwi, drink khaiwi, use khlaiwi, bokhorok mental wngwi, bwrwi seklaiwi, soton laiwi se bulai sio. Norok jotono nuk mankha na. Oboni bara lachima sisa, chini culture ni bisingtwi abo tei tamo tong sina. Guardian rok borokno ki, guardian rok norokno, bwrwi chwla seklai bulai di, thang di, chwla seklai soton lai bulai di, chik khak lai di, bwkhanai sachik lai di hinwi da norokno nini buma bupha song ri rohor. Norokni buma bupha ki norokno atwi da phwrwng rohor. Norokno, norokni buma bupha norokno chwla seklai di, bwrwi seklai di, bulai di, toklai di hinwi da phwrwng rohor norokno. Norok lachi bai sidi kisa. Chini Tiprasa bosongrok tamung bai khe kaisa kwnwi Tiprasa rok chapna se motoliya, khinai lachi, khinai lachiya, nuknai lachio. Norok obo hai borok wng tongbaikha. Tamo sachini norokno ang taisa next time o phaisinai, norok o video no nuk mankha na, taisa ang next o phaibinai norokno, norokni bwskango haino hai. Ana rosa. Jotono nuk mankha na, o video footage no belai kheno chuwak phegwi, nwngwi, chawi chorliya borokno kwbak kwbagwi se matlang sio chwlarok. Bwswk permission mankha, bwswk bo tamung kha saimanya. Uansukmani kwrwi kha, babimani kwrwi kha, borokno goino khaimani kwrwi kha, oboni bagwino o bwrwirok omo hai wngna nango tabuk, tabukni jorao. Hinkhe norok uansuk naidi jotono, borokni picnic chanani hinwi kaham kwrwng khe thangma se borok tabuk khai chuwak nwngwi phegwi bwrwi cherai cherai, chikonsa chikonsa bwrwi 14-15 bosor rok wngano. Borok se obo hai khe pheklaiwi, chalaiwi, nwnglaiwi, tonglaiwi, tabuk obo hai khe use khailaiwi, tabukni jug, tabukni 2026 phaimani jorao, bosor kwtalni jorao, ulni future ni kokno uansuk lailiya borok, ulni bobisotni kokno uansuk lailiya borok, tabuk jani jani wngnani muchungma twi se wnglai tongsio. Hinkhe khajani takhuk tei bukhuk chwng norokbo nuk mankha na jotono o video rokno, bwtwi khe borok thanglaikha, kheblaiwi, chuwak nwngwi phegwi o bwrwi rok himwi se maliya, mokol se kiyokliya. Borok lama bwtwi bui bwtwi khe tong cha borok kha siliya. Borokni tongmung chamungno borok philwi manliya. Borok jesa twi se wnglai tongsio. Chuwak nwngwi enjoy khailaiwi pheklaiwi. Chwla bwrwi tamno sasinai? Chwla hwnwi bo, bwrwi hwnwi bo chwla bai baksano chuwak nwngwi use khaio. Chwla bo aswkno use khaio, bwrwi bo aswkno use khaio. Kainani bornani to, bobisotni to, bat siri sidi. Bobisoto bongni future rok bomo hai wngno, abo borok uansuk lailiya, babi lailiya. Khajani takhuk tei bukhuk chwng. Norok nuk mankha na jotono o video no taisa ang norokni bwskang phaipinai haino hai norok nai tongdi video no choya sak. Ya. Obohai kunu bwrwirokni mwsamung, tongmung, chamung da wngkha. Chwlarok bai baksa mwsawi, khepjagwi, romjagwi, yak sotonjagwi, bwkhnai romjagwi, je kunu khaina muchungmani khailai tongkha, je kunu wngna muchungmani wnglai tongkha. Tei tamo sachinai chini bororokno sanani kok kwrwikha, nai naidi. Je wngnani muchungmani wngtwi wnglai tongkha, je sanani muchungmani salai tongkha, je mwsana muchungma twi mwsalai tongkha. Chwla kwchar, chwla 100 jona phano tongdi, o bwrwirok kiriliya. Chwla 200 jona phano tongdi, o bwrwirok kirima saimanliya, bongni bwkha kholop bai thangbaikha. Haisi, bui nuk phano, bui hin phano borok lachinani kirinani siliya. Tamo sachinai norokno, norokno sanani bo kunu kokthai se kwrwi, pepla nani se motok kwrwikha. Naidi, mwsalaiwi mwsanani muchungmani mwsai mano, tongnani muchungmani tong mano, hai phano norokni mokhai o singular babe bisiri belai khaino obo hai khai norok tongmung chamungno khlai tongo, phunugwi tongo. Takhuk tei bukhuk chwng naidi borokni tongmung chamungrok bomo hai khe use khlai tong, norok jotono nuk mankha na. Hambai, ang taisa phaiphini haino hai norok nai tongni choya sak ani video no teibo norokni bwskango ang tubui phai tongo. Norok nuk mankha na jotono srai srai khe mokhe hor kuthugo se chwla rok bai twlangjagwi, bike bai twlangjagwi borokni je tongmung chamung rok use khlai tongo. Hinkhe tamo sachinai, kaijakmani pore tamo bo wngno borokni future rok abo Bhogoban ni lila se sai mano. Borokni kaijakmani yagulo omo hai bwrwi rok tongmung da sarino sariya, haino rangni bagwi da twlangjak kha, chwla kwtham bwrwi kwtham hor kuthuk porjonto se twlangwi thanglaio, lachina kirina siliya, uansukmani babima siliya. Ang hor kuthugo thangkha hinkhe twlangjak khai ang bwrwi borok tamungno, ani jibon life tamungno abo uansukya borok. Ang hor kuthugo thangwi chwla rok bai thangkhai bui bai tamo hinjakno abo borok uansukliya, abono kha siliya borok. Salsa uansukmani jora phaina nangano norokni. Salsa, ekdin salsa uansukmang uansukmang norok, norokni bwkhao pura muitu wngwi norok ang bomo hai wngjakha hwnwi sana nangano norok salsa. Tabuk tongthotok baiya, ulni future no bo norok uansukdi haisi. Tabuk chwla bwrwi twlanglaikha, thanglaikha, nwng chwlarok himdi hinkhe nwng thana kok diba? Nwng chwlarok phaidi twi jaga thalaiano hinkhe nwng thana kok diba? Bolong walwng salung nini hor kuthuk sar kuthuk bike bai twlangjagano, twma twma khai kwlangjagano, last o khai buthar phano kwlangjago chini bororok. Obono kha siya mo bwrwirok. Tei tamo sachinai morokno. Hambai, ang taisa phaiphinai. O sanja kaham. Bahai tongbai hinde? Bahai tongbai. Oi, ano naslenai rok, jolinai rok, kaslenai rok. Phaji phaija jau khai kuchung bihik bwsai. Chini tongmungno amtwi swikhe tongo, wasungo dai kunu dino pengya, jami le kukhwi le kukhwi tongnai, jibono bo twiya, chini tongmung atwi nai ko. Jara bihik bwsaino khibiwi phatar hasteo chakri khai tongnai rok. O dukho ma tongya bihik bwsa bai. Nahari chwngkhai ma tongo. O sukki chwngkhai. Norok nuk mankha na o jaga o tamo saka, swikhe thung, wasungo daui pengya. Ao norok bo jeswk phano sajak di, norokno bo tai phwrwng manliya haisi. Norokni je tomung chamung, je nogo bo bihik bwsai use khlaimani joto, joto rokno norok clear khai norok jekunu open khai norok reels video swnam mankha hai se. Norokno bui hinai bo kwrwikha, sanai bo kwrwikha hai se. Norok kibi kirinai jat borok ya, lab lachinai jat borok ya norok. Norokni mwkhang bo kwrak, norokni bwkha bo kwrak, norok je wngna muchungtwi norok wngwi tongsinai hai se. Norokno bui tei saibo norok tei bujiya hai se. Hambai. Bhador masni swimai bai swijla hai wnglai tongkha, borok tei kaglai liya. Borok swrablai tongsinai je Bhador mas paiya sak hai se. Bhador mas ni jemon swi rok wngma hai borok wnglai tongkha, borok tei kaglai liya, borokno tei sana bo motok kwrwi kha hai se. Norok jotono sai mankha da, abo hai wnglai tongkha borok. Norok nuk mankha na, 2026 bisi kwtal Happy New Year phaimani yagulo o bwrwi rok tamo wngkha, kobor chalaima hai khe mwsalaikha, kobor chalaima hai khe nwnglaikha, chalaikha, use khailaikha, patap patap kwlailai tongkha. Chini Tipra bosongni kaisa kaisa Tiprajwk bwrwi rok. Naidi, tamo wngkha borok. Borokni tomung chamung. Oro tamo wngkha, tei kaisa norok nuk mankha na. O jaga Happy New Year phaimani borok harpek bai se mwsasio, harpek bai o bwrwi rokni tomung chamung. Naidi ba, obo hai kunu kwchangmani jorao kwchangmano kwchang hiyaui tamo khailai khe mwsalai khe borok. Borokni tomung chamung norok jotono nuk mankha na. Bomo hai khe tonglaikha, chalaikha, use khailaikha. Happy New Year bosor kwtal phaimani borokni simi din, o bwrwi rokni simi no din wngna. Atwi hinwi borok uansugwi o samungno khlai laikha. Uansukya babilaiwi borok o samungno mwsalaikha, o din salsano palai laikha naidi. Obo hai kunu ekta bwrwi rokni tomung chamung, bwrwi cherai rokni tomung chamung khata khapi kha ba. Norok salsa uansukna nangano naidi, norok salsa babina nangano naidi. Norokni babithai tobuk onek somoi tongkhu. Iko o jaga khai tamo saka, o jaga khai naidi. Phelek nwngwi, biri solaiwi, chuwak nwnglaiwi, borok use khailaikha, gan tamlaiwi, phelek se tulung tulung hai solaijak norok nuk mankha na video footage o. Iko naidi, borokni tomung chamung bo use khailaikha, oro tomung chamung sitra bebohar khlaima rok bo use khailaikha, iko norok jotono nuk mankha na. Hinkhe obo hai khaiwi bwrwi cherai rok bising huijak tong tongo kwbangma, nai naidi, kwrwng kwrwng thaio no. Phelek se solaijak, borokni phelek norok nuk mankha na, phelek nwngwi mwsalaimani. Chuwak nwngmung nwngya, phelek phonto solaio, tei use kubuni to use khailai khaio, iko naidi, phelek kwchak kwchak khai solaijak, iko. Hambai.